Gschafft! Die Hauptdreharbeite vun Hiwwe wie Drewwe 2 sin abgschlosse. Natierlich war unsere Reise nach Amerika e großes Highlight. Mir trafen jede Menge pennsylvanisch-deitsche Sprecher, allesamt Nochfahre vun Auswanderer aus de Palz. Wir erfuhren vieles über ihre Kultur, ihre Pälzer Watzle und ihren Humor. Das Ganze selbstverständlich uff pennsylvanisch-deitsch. Schnitz und Nepp, die gleich ich net. Die Äppel sind zu sieß. Ich boss ken Maid from Olydol, sie hen so stinkige Fieß. Und jetzt kann der Schnitt vom Film beginne.